Ayandɛn ë wun Mayɛn na juɔt, ku gɔŋ yic na ya juŋ Majök. Amu we kuïn Majök abï baai ku ŋaan. Ayandɛn ë Juba, acïn röt wëët. Bï wun Manyaŋ Bol ë ɣet thuc të wic yiic. Ku ye ɣɛn cïn kɔc ë thɔ̈r aguɔth, ke bï wiëc dɔm nɔŋ acie kɔc Magɔ̈k. Akɔ̈l ë lëth ë nyuur akɔ̈k, cït bɛ̈ny yen ë yïn na riɔ̈c, ku cuk luɔ̈i aliäk ku bol yɛn, number one ë cuk jɔt. Ka ke tuŋ wëi ë wun yen, arëk Majök jɔk, Makir, Wajaŋ, Röm, Röm ë Kuɔl. Yɛn ë lip Bol dït ë Kuɔl wa, acï bɛ̈n ë cïï kɔc thuk, aye raan kën gam Makir, ë bɛ̈n thïn tuŋ mɔɔk. Acï tuŋ ë tɔ̈c, aba yök, yïn ɣa yap, wek aa bï thuk tuŋ thok. Ba gule yïn ka yïn Manyaŋ ku thörɔm. Jala wac Makir kɔc duëny, ku woi waki. Adur pith ayï ku, nyin ë wok na dɔm ku mony juɔc, yï wun ë buɔɔr anɔŋ thɔn. Amu bï kuur akï ku mac Maŋäär, yandɛn ë lɔ. Gɔŋ ë la jɔt ë nhial ë kɔc dhïc, ë cï thöör yɛn. Akuɔr ajɔk, ŋɛk anɔŋ kööl de wun nïn kï, jɔt ë na ë nyin ke thɔn ku, ku ɣaak ë rɔm. Ayandɛn ë Madil Makir, Wayak Makur, ku Marial, Marakuɛi, ku Maŋäär, ku Manyin Kuac. Majök Ayuel, Macol acï thöön, Jariɛl, baŋ nyin ë Majak. Amu ke jök kë lëu Madil yɔu, an buɔɔr ë ya thukul, nɔŋ ye wën ë Mayol ë Gäi, Mami Rɔɔc. Thɔn ë lɛc Majök Göör, ku wën ë Manyaŋ ë Juuk, amu kï Rɔɔc Madil wä. Thiëëk ë wun ë ŋaŋ Macɔt, athɛɛr tuŋ ke dhiau anyuɔɔr. Döŋ ayïn akɔn ku löŋ ë bil, yak thöl lel bï thäi, thɔn ë bɛ̈n ë kor bï kan lel, ke ye ŋic bï kɔc nɔ̈k. Wën kɔc ye thöl ë riɛl nɔ̈k, ë jɔl ë piny abac. Na bï kɔɔr ë Juba, ke ye Madil, ku ka yam lueel bï Garagua, wä bï dhuɔ̈k nɔm pan aliap. Në juɔt nhial ku aköl Agɔŋ Magɔt. Makuac payam ku Abaŋ payam. Luel Akoi tïŋ anyin. Ajɔŋ Makur. Luth meth. Ye clear gärkë piny kɔ̈k kuɔ. Cï moc nɔm tïŋ anyin. Nyuɔr wet. Gɔl ca weŋ thɔ̈l yen. Acï looi lon wään nɛy en Majök Thiko. Ye ke ɣɔn nɛy en ke cɔl Ciëk Cïn Duɔl ë Juba. Jɔŋ Makur. Bad boy of the year 2024. Cï thɔ̈r. Athɛɛr thuɔɔu. Ale jök aköl Agɔŋ Magɔt. Kɔc bï tääu thok Nhialic. Cï tääu thok. Cï tääu thok. Cï tääu thok. Acï tääu thok Nhialic. Acï tääu thok. Wek tuŋ ale cu nhial. Wën cï tɔ̈m ë döm kata. Wek tuŋ ale cu nhial. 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 Wek tuŋ ale cu nhial, go cïn go dɔm thok. Mɛn Agɔŋ Magɔt ë riɛl rɔt. Aköl Agɔŋ ku ale cu nhial. Ale cu nhial ku aköl Agɔŋ. Acä le cu nhial lo. Acä le cu nhial lo. Ale Jɔn Nhial, oh! Wow! Wow! 2024 of the Lord the year. Akol Agɔŋ, Akol Jal Jɔn nɔ. Museveni, Noguchi, Makai, Nyora Agok, Nyora Agok, Olotia. Nyora Agok. Nyora Agok ku Majok Tuko. Jok Tuko ku. Tuko. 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 Majok Tuko ku Tuko. Hey, Nyora Agok. DJ, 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 DJ. Whoa, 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 whoa. DJ, hold on, hold on. Hold on, DJ, yeah, yeah, hold on. Cak wala Mustafa. Wek ku lele Mustafa. Wek ku lele, wek ku lele piny nɔm, piny nɔm. Piny nɔm lɔ. Lɔ yu nɔ. Piny nɔm yu gutu. No. Wala tia. Wala tia. Lɔ. No. No. Taji no. Gus. Paan ë cɔl Payam, ë paan ë cɔl Duk, ënë ka yuɛ̈r kënë mic thɔn Athuɛth, ë thɔn ë paan Aliap, thɔn ë paan Awɛl, ë thɔn ë paan ë cɔl Atorou, ë mɛnh bï paan ë cɔl Dɔɔr Payam ke bï tënë. Acɔl Cakɔl kɔ̈k, cakɔl. Akɔ̈l ku le Bor ë Dɔɔr Madɔŋ wala ŋa̱r acï duɔ̈ɔ̈r ŋic agut diäŋ wa. Ɣo anyic ke aa duɛɛr ku nuɛɛr ku bar kadhal. Ber ariɛɛr amuk kuur ku Makɔl ku Makuëëdït ku Maŋäär ku Deŋ. Magaŋ wa ë muk aya. Yïn ë mïrïr wun wɛ̈ɛ̈n ba ya daai ɣöök. Akol Agok, Akol Museveni, Akol Lunh Nyɔɔr. Atɔ̈ new site today, day 21 pɛɛi 4, 2024. Ë kë ye cɔl Ciɛk Pol, Ciɛk cïn duɔ̈n. Pain killer, pain relief. Ciɛk Pol Jɔŋkuc, Ciɛk cïn duɔ̈n. Ciɛk Pol. Ë Ciɛk Pol ku Akol Agok, Akol Museveni. Akol Lunh Nyɔɔr, ë cam ke cam. Akuɔc ë cam kero. Lunh Nyɔɔr. Museveni ku Ciɛk cïn duɔ̈l, Ciɛk Pol. Dhoŋ kuac ku dhoŋ kuac. Ayɔt wei ëbɛ̈n. Acï lɔ piny, Nhialic, Ciɛk cïn duɔ̈l, Ciɛk Pol, Akol Agok, Akol Museveni, Akol Lunh Nyɔɔr. Akol Aguɔk ku Ciɛk Cïnduɔl. Ciɛk Bol ayï lɔ thïn. Akol lon nyuɔɔr. Akol Museveni. Ayï lɔ thïn. Akol Aguɔk ku Ciɛk Bol. Ciɛk Cïnduɔl. Akol Aguɔk. Ciɛk acï lɔ thïn tuŋ na cï tääu. Pain relief. Acɔl pain killer. Awerial County pain relief. Ciɛk Bol. Akol Aguɔk. Akol Museveni. Ŋuɛ̈tkë piny na very clear. Acï lɔ piny. Akol Aguɔk lɔ thïn. Pain relief. Pain killer. Ciɛk Cïnduɔl. Akol Aguɔk. Akol lon nyuɔɔr. Akol piny nɔm. Ciɛk Bol. Ku Akol Aguɔk, Akol Museveni. Thank you, piny na very clear, pato kuɔi tɔ̈ ke we. Akol Aguɔk ku raan ë cɔl Ciɛk Bol Jɔŋkuc. Ciɛk Cïnduɔl. Ciɛk Bol. Akol Aguɔk lɔ thïn. Ciɛk Bol Jɔŋkuc. Cï yup. Aye yup dakika 1. Acï lɔ piny. Ciɛk Bol Jɔŋkuc guac. Ciɛk nɔ̈k. Ciɛk guac. Akol yï ku le kuɔɔr ë lëër maduɔŋ wala ŋarat cï duɔ̈ɔ̈r ŋic agut diäŋ wa. Ku anyï ke ai dueer ku dueer ku bar ka dhal. Dueer ariɛɛr amuk kuur ku ma gɔl ku ma kueedït ku ma ŋäär ku deek ma gaŋ wa ë muk. Ciɛk nɔ̈k, ciɛk guac. Bor County lɔ wan. Ya jaman Akol Agɔk bï looi këdï? Wën ë tök ë jiëc cïn mac ë bï looi këdï mën? Në piny ke yak piny jam. Acol Kurun Deŋ yic. Mama Thala. Luel awël yïn ku. Mama Thala, ya jamana. Nyuɔr Aguɔk. Mayen Aguɔk. Mayen Aguɔk. Mama Thala. Acol Mamer Wërdi kaman. Lënh nyuur. Wei, wei. Yecu. Nyin ku nyin. Museveni. Ee cɔl gavana bï Bor County. Kurun Deŋ yic. Kurun ë rɛn ber, Kurun ë cɔl Akol Agɔk Aciek. Akol Agɔk Aciek ku ee short but dangerous. Ee kë ye cɔl short but dangerous. Akol Lënh nyuur. Bor County, ku bï cɔl Awerial County. Akol Museveni Akol Lënh nyuur. Ŋuɛ̈tkë piny na very clear. Acï lɔ piny. Cï raan ë cɔl Kurun Deŋ dɔm cin. Acï Kurun dɔm cin. Akol Lënh nyuur. Akol Museveni. Ayaŋ cï nɔŋ gääu. Ayaŋ cï bï kɔn gääu ya cä mana. Akol Lënh nyuur. Museveni ku raan ë cɔl Kurun Deŋ yic. Të wëila. Raan apar kuaril piɔ̈u ya cä man. Acï Kurun tiam cin. Kɔɔr bï Kurun rum bak tök. Lënh nyuur, cï lɔ piny, cï lɔ. Akär. Ënë kë ye cɔl akär. Cï Kurun nɔ̈k. Cï Kurun guac. Ye yɔ, awël ye nyuɔ̈th nyin, awël nyuɔ̈th nyin piny ya jamana. Ë luel cä tïŋ. Did you see? Më yïn acuɔ. Awël më yïn acuɔ. Yecu. Na cï mɛc arëët paan Bor ke number 2, Lual Matiɔp cök. Riɛm ë gɔt guɔ Akol Agɔk. Akol Museveni, Akol Lënh nyuur. The last time cä Akol Agɔk wït piny new side. Acuït kërë në cɔl Abaŋ Marial, ku acï kɔc ke Abaŋ Marial. Ku yuɛt kërë në cɔl Malicu, ku guɛny Malicu. The last time ca Akol Agɔk yï tënë, acuït ke mony Mundari ye cɔl Malicu ka cï guac. Akol Agɔk, akïr kɔn guac pin your side. Cɔl yïn Mabat. Khartoum, Egypt, Canada, USA. Rin Magɔt ku Akol Agɔk. Akol Agɔk nɔŋ thar dhuk. Rin Magɔt cie thar dut alath. Cam ke cam. Akaji cam kerou. Akaji kaji cam kerou. Shukran we kɔc daai Bahr el Ghazal region ku Bor County. Bor County, the only county very terrible, very dangerous, the yuit ke Bahr el Ghazal region kulu. Akol Agɔk, Rin Magɔt. Rin Magɔt ë mɛnh nɔŋ wonders. Anything can happen. Anɛ̈k Nhialic. Akol Agɔk ku Rin Magɔt. Akol Agɔk Magɔt ku Rin Magɔt. Akol Agɔk Magɔt ku Rin Magɔt. Akol Museveni. Rin Magɔt. Lon Nyor. Cï Rin Magɔt guac. Cï Rin Magɔt guac. Cï Rin guac. Cï mony nɔm Nhialic. 1-0 against Lake State. 1-0 against Anuol Payam. 1-0 against Yirol West County. 1-0 against Lake State. 1-0 against Bahr el Ghazal region. Akol piny nɔm, Akol Agɔk. Akol Museveni. Akol piny nɔm, Bachelor. Nyuɔr Agɔk. Nyuɔr piny nɔm. Wɔ tɔ̈ wun cuëëc Dɛɛr, rin ke paan ë Akol. Biöŋ Lual Kuur ku jɔl a Dɛɛr Karaba. Akol Agɔŋ Magɔt. Mɛnh Dɛɛr Karaba. Putin Agol Deŋ Mabiëc. Luel Akol Agɔk akuɔ atim ë kule. Gul Macädït ku jɔl a Yak Mabor, ku Cawar Akat. Mïth ke Baidït Payam. Luel kë loi piɔ̈u pɛ̈n mɛnh wëlɛn. Museveni. Akol Agɔk. Akol Agɔŋ Magɔt. Peth Ayuku. Ku jɔl a raan diɛ mony toc behind the camera, we cak muɔ̈th. Akol piny nɔm. Jɔl a Gul Deŋ Mabiɛr kɔɔr pɛ̈i ke dhoŋuan ku akïr yuk. Ku atuɔm ë kööl paan ë cɔl wun cuëi. Majuëc ye tɔ̈ kamera cök Makuany Ali. Oh! Cagulo. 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 Cagul acï bɛ̈ɛ̈i bei. Cagul bɛ̈ɛ̈i bei. Cagul kuïn. Wow! Cagul guac. Pany Makur, thɔn Juɔr Gɔ̈k, thɔn pan Bor, Akol ë ɣökë. Lunh Nyuɔr acie nyin gär Nuɛɛr. Ayaŋ ë gal, rɛɛc awai, Salma Kabir, Bandole. Ë rɛɛc awai kën këdï jäl cɔl Akol ma, Pany Makur, Salma kë. Na kï liek gär piny, Pany Makur, Akol Agɔk ke rɛɛc awai. Akol Agɔk rɛɛc awai. Ë Museveni, acï Akol lo, awai nuɔɔk. Rɛɛc awai. Bɛ̈n kɔc raandu. Bɛ̈n kɔc raandu. Awai Makur. Awai Makur, bɛ̈n something not easy. Rɛɛc awai guac.